Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute wird umgebaut. I don't want it if that ass don't sit like a Und zwar sind wir hier Zeug am Zurechtschneiden, ein bisschen mit den Hängen am Arbeiten. Finde ich auch immer sehr wichtig. Sie haben die Isolationsplatte an die Wand tun, damit hier das alte Gebäude ein bisschen besser isoliert ist. Vanille. Ja, verdammt. Want it if that ass don't sit like a Let's go! Calling all these niggas got feel like 3 Tage später. Jo Jule, alles klar? Alter, wir haben schon einen Brief bekommen. Ein Brief? Von der Verwaltung. Aber wir haben ja auch kein Problem mit dem. Ja, schauen wir uns den Brief mal an hier. Bin ja gespannt. Also, was steht da? Ruhestörung. Schon mal Fettdruck, das ist schon mal kein gutes Zeichen. Aus der von Ihnen bewohnten Liegenschaft sind bei uns Reklamationen über Ihr Wohnverhalten eingegangen. Die Nachtruhe von 22:00 Uhr bis morgens 7 Uhr ist einzuhalten. Ja, Interessant. Füchs. Sehr, nehmen wir sicher zur Kenntnis, oder? Es gibt schon zwei, drei Sachen, wo man sich denken könnte, das ist auch wegen dem. Aber man ist sich natürlich nie ganz sicher, was so der ausschlaggebende Punkt war. Ja. Ich glaube, wenn wir so sanden mal ein Zeitchen, geht es nicht so lange, bis irgendeine Reklamation kommt. Um hier wirklich real zu bleiben, ist schon nicht immer ruhig gewesen. Oi! La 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 la, every day, tomorrow, every place, every place. Aber schon durchaus auch mal ein Nachbar vor der Tür gestanden, muss man schon zugeben. Die Hauptreklamation ist, glaube ich, von dem zwei Stück Oberhaus. Das finde ich echt das Geilste. Da habe ich mir echt zwei Sandwiches vorbereitet, die nichts können zur Nacht essen. Und die ist jetzt auf dem Weg und dann gehen wir pinkeln. Ciao, ciao. Ja. Das ist schon geil, Bro. Geil, Bro. Machen Coaching, machen wir. Oh, da ist krank. Das geht es aber kaum. Bis Ende Woche ist es schon viel mehr. Oder Mischa? Klare Ball. Diese Woche ist alles da, alles kommt. Was? Was da alles kommt, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Ladies and Gentlemen, are you ready? Wer hätte das gedacht? Nach über 4 Jahren Aggressionstherapie ist heute Andreas Entlassungstag. Ich war 4 Jahre lang in einer psychologischen Anstalt und habe da gelernt, wie man mit den Aggressionen umgehen kann. Andreas ist kaum wiederzuerkennen. Relax, take it easy. Alter, abonniert, drückt auf die Glocke und die Glocke aktivieren. Johnny, hast du noch ein bisschen rumgeschreit vorhin? First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like sports. Dash got so much wood, I could build me a So, ciao! Hey, das ist Gianni! Das ist Gianni! Hey, das ist Gianluca Seite! Oh mein Gott! Relax, take it easy. Ja, warte, das ist ja daneben geholfen, oder? Da wird ganz klar Nee, geschüttert. Alter, ja, ich komme nachher zu shooten, da kommt das Trampolin kommt. Dash got so much wood, I could build me a fort. Ain't too many things I ain't done yet. I'm the king of this shit, crowned by the toilet. I'm just barely getting started, you already upset. Got a tiger as a pet, I just took him to the Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Sofort runtergekommen vom Mattenwagen. Ich glaube, Mensch, eingekleidet. Ja, aber Gianni, Gianni, sofort runtergekommen. Ich sehe dich schon im Fall. Könnt ihr das nachher mal Ja. 14. Was ist denn das? Vespuccia. I'm OG, y'all new to the game. Filmt schon?